Yn gyntaf, ar am. Helo, symau. Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw I, a da chi'n gwrando ar bodlediad Yr Hen Iaith, lle mae'r boi yma o ganolbarth yn ôl dyleitha yn ceisio lleddfu fy llen baras i drwy fynd â ni gyd ar daith drwy hanes llenyddiaeth yr iaith Gymraeg. Cofiwch bod ni ar gael drwy'r gwahanol app podlediadau, felly chi dan ysgrifio yn fyna, allwch chi'n gweld ni neu wrando arna ni ar YouTube, ag cofiwch rannu'r newyddion am fodolaeth y pod hefo unrhyw un all fod hefo diddordeb. Rwan, go iawn, pan da ni'n cychwyn yr aglenni yma, dwi'n troi at Jerry a dwi'n deud lle da ni'n mynd, a dwi ddim yn gwybod, achos mae'n gwrthod deitha fi cyn i ni recordio. Felly, Jerry, lle da ni'n mynd heddiw? Mae eisiau cadw pethau'n ffres, does? Mae gyd yn newid i chdi fe fynnag, dydi. Felly, dyma ni. Wel, tro dwytha, oedden ni'n sôn am y chwedloniaeth Arthuraidd. Chydig o'r dystiolaeth gynnar o'r testunau Lladin hynny sy'n sôn am Arthur i brofi fod yna chwedlau am Arthur ar gael yn y Gymraeg. A henwen yr hwch psychotic. Chydig o'r cerddi Arthuraidd. Fy hoff gymeriad. A'r trioedd yr holl sôn am chwedloniaeth Arthuraidd yn y trioedd yr rhai o'r cerddi cynnar ac yn y blaen. Felly, y tro yma, dyn ni'n parhau ar thema Arthuraidd. Gwych. A dyn ni eisiau canolbwyntio ar un o'n chwedlau brodorol, sef Culhwch ac Olwen. Reit? Sef y chwedl Arthuraidd gynhara sydd wedi goroesi, mae'n debyg mewn unrhyw iaith frodorol yn y byd. Cwestiwn mawr yna, mae'n lot o bethau i'w trafod. Right. Ond fel ein sôn tro dwytha, mi ddechreuodd y chwedloniaeth am Arthur yng Nghymru neu o leia yn yr iaith Gymraeg. Rhodd fwy'r iaith Gymraeg yr byd. Tro dwytha. Ond ar ôl i Sieffre sgwennu i destun Lladin o, Historia Regum Britannia, hanes Prydain yn y 1130au. Mi ath fel tan gwyllt trwy Ewrop hefyd. Mi oedd yna drosglwyddo ar lafar, mae'n debyg na ni drafod hynny eto. Mae'r berthynas rhwng y llenyddiaeth Gymraeg yma a llenyddiaeth Ewropeaidd yn gymlaeth iawn. Ond, be bynnag, felly mae yna chwedlau Cymraeg eraill am Arthur sy'n dangos dylanwad Ewropeaidd, Ffrengig. Ar ôl i'r traddodiad adael Cymru, yn mynd trwy Normaniaid yn Lloegr ac yng Nghymru i Ffrainc, a dod nôl wedyn. Ond mae Culhwch ac Olwen dwi'n eisiau siarad fan rhywbeth o burydd neu rhywbeth, ond mae'n chwedl Gymraeg sy'n rhydd o'r dylanwadau estron yna. Reit, os ti'n meddwl. Da ni'n mynd i gael rhybydd ar y benod yma. Fel y cerddi Arthuraidd o'r llyfr du a llyfr Taliesin o'n i'n trafod tro dwytha, mae'n ffrwyth y traddodiad Arthuraidd Cymreig cynhenid. Iawn? Wanta, fel y chwedlau eraill, da ni wedi trafod yn y gyfres yma, mae wedi chofnodi yn y ddwy lawysgrif bwysig yna, llyfr Gwyn Rhydderch a llyfr Coch Hergest, fel y chwedlau eraill. Ond mae yna dameidio'r chwedl sy'n edrych yn hun o ran iaith. A dwi'n eisiau hollti blew o ran dadleuon ieithyddol, a mae nifer o ysgolheigion yn meddwl bod yna dameidio o ran iaith sydd o gwmpas dyddio yn ôl i'r flwyddyn 1100 ella, dipyn yn hun. Wanta, yn ddiweddarach, mae Simon Rodway, ysgolhaig yn Adran y Gymraeg yn Aberystwyth. Mae'n ysgolhaig da iawn, a mae wedi cyhoeddi erthygl bwysig am iaith Culhwch ac Olwen, a mae'n dadlau bod hi bach yn fwy diweddar, bod amhosib casglu, ond mae'n awgrymu i bod hi'n deillio o ail hanner y 18fed ganrif. Os felly, di hi ddim yn hun a rai o'r cerddi Ffrangeg Arthuraidd yn cael ei gyfansoddi ar y cyfandir, ond byd y fo am hynny, hyd yn oed os oedd yna destunau Arthuraidd yn cael ei cyfansoddi yn y Ffrangeg ar yr un pryd, doedden nhw ddim wedi dylanwadu eto ar y traddodiad Cymraeg. Dwi'n dall, ond stwff, mae Culhwch ac Olwen, mae o'n y llyfr coch a'r llyfr gwyn. A ti'n modd y darna hun ma ti'n siarad amdano, drylliad i'r gair, ie? Wel, yn y chwedl gyfa, mae yna dameidio o'r chwedl sydd gennym ni,
Mae Culhwch and Olwen yn ymrannu yn adrana. Reit. Mae 'na rhai adrana sydd fel pe baent yn chwedlau bychain hunan gynhaliol sydd o bosib yn hun. Ocê, ond maen nhw yn y llyfr coch. Yn y llyfr gwyn. Dyna'r testunau. Ocê, reit. So, llyfr gwyn, 1350, y llyfr coch, hanner canrif yn ddiweddarach. A bosib bod rhannau o'r chwedlau'r iaith dipyn yn hun eto. Ond mae Simon Rodwyn yn dweud ail hanner y 12eg ganrif a mae I ddadleuon yn argyhoeddi, ond hyd yn oed a soedd na fardd Ffrangeg ar yr un bryd, wedi clywed am Arthur, wedi darllen testyn Lladin, wedi clywed pobl eraill yn sôn amdano fo, ac wrth i'n cyfansoddi cerddi storiol am y Brenin Arthur, doedd y testyn y Ffrangeg yna ddim wedi dod nôl i Gymru eto, wedi dod i Gymru a dylanwadu ar y traddodiad Cymraeg, y welwn ar waith yn Culhwch and Olwen. Iawn? Felly, dim ots am y dyddiad, da? I ryw radda, mae Culhwch and Olwen yn chwedl Gymreig a Chymraeg sydd yn arddangos y traddodiad Arthuraidd Cymreig cynhenid, brodorol, yn ei holl afiaith, yn gyfoeth. Gogoniad. Iawn? So dyna sy'n Ie, mae'n gret. Achos nes ymlaen mi welwn ni bod y traddodiad Ewropeaidd wedi dylanwadu ar chwedlau Cymraeg. Sy'n un mor ddiddorol ni ffordd. Mae'r mynd nôl a blaen. O, na, ni drafod hynna. Mae proses yna'n gymlaeth a dwi'n meddwl hwyrach bydd angen Pennod gyfa I drafod o'r nôl ac ymlaen. Os mae'n ddiddorol meddwl o berthynas rhwng Cymru a'r byd mawr tu allan, dydy, wrth gwrs. Ond dyn ni'n canolbwyntio ar y traddodiad Cymreig, da, ar ran Arthur. Reit. Oce, ta. Mae Culhwch and Olwen yn ddiddorol achos mae'n wahanol o'r chwedlau eraill. Mae'n hwy o lawer, mae'n hirach o lawer yn y lleill, da. Ac mae'r strwythur yn ddiddorol, mae'n cynnwys cymaint o elfennau. Fel ydych chi yn barod, mae 'na lot o adrana sydd fel chwedlau bychain hunan gynhaliol. Yn ei hawlu hunan mewn ffordd, da. Bron, wedi cwmpasu mewn fframwaith, da. Ac Culhwch ac Olwen yw'r fframwaith yna, da. So mae Culhwch isio Greg, mae'n gorau cael hyd I Olwen a'i phrodi, a mae'n gorau chwilio am Olwen, a wedyn mae'n gorau cyflawni lot o dasgia i'w phrodi hi, a mae Arthur ac arwyr llys Arthur yn ei helpu wneud hynna. Felly mae ymchwil Culhwch I gael hyd I Olwen a'i phrodi yn fframwaith sy'n cynnwys llawer iawn o anturiaethau, llawer iawn o len Arthuraidd. Iawn? A mae gorffen brawddeg ola, y chwedl yw, ac felly y cafas, felly y cafodd Culhwch Olwen merch Ysbyddaden Pencawr. Mae thad hi'n gawr, de. Felly Culhwch Olwen. Fy hoff gawr, Jerry. Ddim jyst unrhyw gawr. Fy hoff gawr. Enrwy'n y ba'r enw Ysbyddaden yn iawn. Ysbyddaden. Felly cafodd Culhwch Olwen. Dyna sy'n mae'n gweithio. Felly dyna'r fframwaith, da. Y brodas yn yllu, de. Ac mae yna chwedl werin rhyngwladol. Mae yna chwedlau gwerin wedi I hadrodd ar lafar mewn nifer o ieithoedd, mewn nifer o gwledydd dros y ganrifoedd. Rhyw foi yn ceisio prodi merch y cawr. Mae'n thema o ran llen gwerin, merch y cawr. Mae yna enghraifft lenyddol o Iwerddon, un o'r chwedlau Gwyddeleg cynnar, Cochwlyn, prif arwr y cylch o chwedlau sy'n perthyn I Ulster yn Iwerddon, a Cochwlyn, mae'n gymeriad anhygoel lly, ac tochmarc Efra yw, sef canlyn neu ennill Efer, de. Dyna beth ti'n pam canlyn yn cael ei ddefnyddio fel fatha canlyn Arthur, llyfr Saunders Lewis. Canlyn ydi ennill, neu... Wel, mae gallu cael ei dilyn. Canlyn arweinydd, ond hefyd ennill hefyd, de. Oce, diddorol. Tochmarc ti hyn. Wel, bach yn wahanol. Ie. Ti'n drosi rhwng Wyddeleg a'r Gymraeg wan Wel, ti'n fel yma, pan ti'n mor sophistigedig a dwi, Jerry. Na ni ddod at ganlyn Arthur nes ymlaen, mae'n siŵr, da. Ie, ond Tochmarc Efra, so mae stori am Cochwlyn yn ennill, cael hyd I, ac yn ennill Efer, lly. A mae Efer yn ferch cawr, fel Olwen. Fforgol, cawr mawr, cas, da. Anghenfil o gawr, da. Doedd o'n cymaru fy Ysbyddaden, Jerry. Wel, mae'r ddau, maen nhw'n gymryd cas. Doedd o'n hanner cystal o fo, Mae Fforgol yn gawr mawr cas, mae Ysbyddaden, mae'n gas hefyd. Na ni weld, mae'n pethau cas iawn, ac yn dolnol iawn hefyd. Ond, a felly, yn debyg I Culhwch, mae Cochwlyn yn y stori Wyddeleg, ganoloesol, mae'n gorau teithio'n bell, mae'n gorau cyflawni pob math o gampac wahanol, anturiaethau gwahanol, cyn cael hyd I ferch y cawr a'i phrodi. Felly, mae'n amlwg bod yna draddodiad gwerin rhyngwladol ar waith yma, fframwaith o
boi ifanc yma, Culhwch yn ceisio cael hyd i'r ferch a'i phrodi, lly. Ac meddwl hefyd ran prodas, y brodas yna sy'n clymu'r stori, lly. A felly y cafodd Culhwch Olwen. Dyna'r frawddeg ola. Mae prodas yn ganolog i nifer o'n chwedlau canoloesol, de. Branwen a gainc y Mabinogi, wrth gwrs. Breuddwyd Maxen Wledig, yn prodi Rhufain a Chymru, neu y Brydain, Geltaidd ac yn y blaen. Felly, be bynnag. Mae'n dechrau, mae stori'n dechrau, nid gyda phrodas Culhwch ac Olwen, ond prodas rhieni Culhwch. Prodas yn thema fawr. Dyma frawddeg gynta. Culydd fab Cyleddon Wledig, y fynnau wraig gymwyd ag ef. So, ti'n dall popeth yna ond cymwyd, sef cyn bwyd, sef aperitif. Nid rhywbeth, nid appetizer, rhywbeth i bita cyn bwyd. Ond fel yn y gair Cymraeg, cymod neu cymaint. Os ti'n rhywbeth gymaint o rhywbeth arall, mae'n yr un maint, dydi? So, cyn bwyd yma, sy'n bita'r un bwyd ag o. Hynny yw, dyn ni'n gweld cymdeithas gyntefig mewn ffordd, o ran y ffordd mae'n mynegu statws ac yn y blaen. Rwy'n sy'n gallu bita wrth yr un bwr, top table, yr un bwyd, da. Dosbarth cymdeithasol. A mae'n dweud, sef gwraig, hynny yw, dyma'r wraig y fynodd, goleuddydd ferch anlawdd wledig. Felly, mae o'n wledig, mae i dad yng nghyfraith yn wledig, fel Maxen wledig, mae'n ddynion o statws. Fe'n dechrau fe protest da. A wedyn, mae'n wych, mae'r brawddegau cyntaf yn gosod y llwyfan y gyfrysor mor wych. Gwedi i west genthi, ar ôl cysgu efo hi. Gwest, mae gwest yn golygu aros dros nos. Fel, yn y gwesti. Gwest, tŷ. Tŷ, lle ti'n aros dros nos. Gwesti. Felly, ar ôl gwest, gwedi i west hefo hi, cysgu efo hi, de. Mae'n dweud bod y wlad i gyd yn mynd i weddio. Iawn? Mae'n mynd i weddio. Pam ti'n chwerthin? Mae'r uwyr ydy. Mae'r noson drosodd, so di'r gweddia ddim yn mynd i helpu. Mynd y wlad yng ngweddi, i weddio, i weld y gaint y tifedd. Ti'n cofio cainc gyntaf Mabinogi Pwyll, ar ôl i Pwyll a'r Rhiannon brodi, a wedyn mae dynion y llys yn poeni nad oes plentyn, nad oes y tifedd, a wedyn mae Rhiannon yn beichiogi, mae'n geni'r babi, mae babi'n diflannu, mae'n broblem fawr, dydi? Mae rhaid i frenin gael y tifedd. Felly mae'n sôn am etifeddiaeth, oleniaeth, y freniniaeth yma, mae'n bwysig da. So, mae'n ddiddorol i rhywun fath chdi sy'n studio gwyd. A mae'r wlad i gyd yn gweddio i gael y tifedd. Wel, statws y grym di hyn i gyd hyd yma, Jerry. Wel, di, hollol. Da ni'n yr oesau canol cofio. Ie, na, sylwodd hynny, nid beirniadaeth. Ie, ond dyma beth i hyn. Eri, hollol. Ac mae'r wlad gyfa yn gweddio, ac felly mae hi'n beichiogi, gwrs. Mae hi'n beichiogi, ac mae'n deud o'r awr yr aeth yn feichiog, yr awr y delis feichiogi, yr aeth yn feichiog. Mae'n deud, aeth hitha yng ngwylltawg, yn wyllt, yn wallgo. Felly, mae hi'n mynd yn feichiog, mae'n mynd yn wallgo, hynny mae'n mynd o'i ffwyll, da. A rhyw adlewyrchiad storiol o syniad bod rhai gwragedd yn profi rhyw iselder neu rhyw broblemau ar ôl beichiogi neu ar ôl geni plentyn. Fel ni'n clywed hynny o heddiw, ella math yn o beth, a mae hi'n mynd yn ngwylltawg. Ac hefyd, mae ystyr arall yn y gair gwyllt yna, mae hi'n gadael cymdeithas, mae'n dweud bod hi'n mynd, a di hi ddim yn dod yn agos at anedd, at anedd pobl. Felly mynd i dain, mae'n mynd allan i'r gwyllt. Ie, yn union. A wedyn, mae hi'n dŵad, yn y pen draw, mae'n dŵad i rwla lle mae'n dod i'w iawn bwyll, pan mae'r i thymp, i hamser yn dŵad i eni, mae'n dod i'w iawn bwyll eto, mae'n dweud. Ac mae'n dŵad i rwla, mae'n dod nôl i'r dre, i'r llys, a mae'n mynd i lle oedd Meichad, neu Meichad, ti'n cofio gair Meichad? Ti'n cofio y tri gŵr Meichad? Fy swydd newydd i, Jerry. Ie, ti eisiau bod yn Feichad. Dwi'n eisiau bod yn athro brifysgol, dwi'n eisiau bod yn edrych ar ôl moch. Ie, Bigael Moch. Meichad. Felly mae'n dod i rwle lle oedd Meichad neu Meichad yn cadw
cynfaen o foch. Iawn? Ac mae'n dweud rhag ofn y moch. Ia? Hynny yw, oedd y moch wedi dychrynnu. Mae moch yn gallu bod bethau rhywchus da. Ac oherwydd hynna, oherwydd ofn y moch, mae hi'n esgor. Mae'n dychryn, mae'n esgor y blentyn. Iawn? Mae'n esgor. Engi yw'r gair de. Mae'n esgor. A wedyn, mae'n dweud bod nhw'n cymryd y mab. Iawn? Cymryd y mab. Mae'n fab, mae'n etifedd de. Job wedi gweddio, etifedd y deyrnas yma chi. Maen nhw'n cymryd y mab a mynd i'r llys, a mae'n dweud, a bedyddio'r mab, a oricpwyd a neithbwyd, a gyrru, hynny yw i alw, gyrru Culhwch arnaw. Gyrru'r enw Culhwch. Ffordd dda o ddeud enwi, gyrru enw ar rhywun de. Gyrru Richard yn chdi de. Da ni wedi gweld breuddwyd yn do? So mae hwn yn ffordd arall. Enwi, gyrru enw, gyrru Culhwch arno. Oedd ddi wrth i gaffael i gael yn rhedcyr hwch, rhedcyr twlc mochyn de. Felly, gan i fod o wedi enni mewn twlc mochyn, Culhwch. A dyn ni'n gwybod bod y Cymru'n hoff iawn o gliro enwau a chwarae efo enwau de. So wedi cael ei enni yn y twlc. Hwch de. So Culhwch de, dyn ni'n efo de. Ffantastig. A lot o hwyl, lot o chwarae digwyd. A wedyn mae'n dweud, ac mi oedd o'n be bynnag, hagen o'r gair, sef ond, hynny yw, beth bynnag, i fod o wedi cael ei enni mewn twlc mochyn de, mi oedd o'n fonheddig. Oedd fan heddiw wedi gwybod bod i dad yn ddyn pwysig, de. A'i fam hefyd yn ferch i ddyn pwysig, felly statws ycha fel ti dweud. Ond mae'n pwysig i fod yn gefndir i Arthur. Gefndir i Arthur, felly mae Arthur yn dechrau dod i mewn i'r stori, iawn? A wedyn, a rhoddi'r mab o'r pwyd yn eithbwyd ar feithrin. Mae'n rhoi feithrin, de. Dwi wedi trafod hyn o blaen, de. I greu cysgliadau rhwng teuluoedd pwysig, lle. Iawn, wedyn, mae mam Culhwch yn mynd yn wael iawn, ar ôl gen i plentyn, oedd lot o fama ddim yn goroesi cyn meddygaeth fodern. Oedd wedi bod yn sal yn ystod y beichiolgaeth, beth bynnag. Ac mae hi'n gwybod bod, mae'n gwybod y bydd tad Culhwch Cilydd am ail brodi. A cyn marw, mae'n galw i gŵr ati. Mae'n darlun gwych, ar ei gwely anga. Mae'n gwybod ni'n marw, mae'n fabi yna, a mae'n galw'r gŵr ati, a mae'n dweud, dwi'n gwybod bod ti am brodi eto, ond ysdi addo i mi, nad wyt ti'n prodi, nes bod ti'n gweld drysien, miaren, fatha drysni de, fatha drysu de, chwod. Mieri lle. Ie, mieri lle. Miaren, drysien, miaren efo dau ben. So, un sydd wedi tyfu'n eitha mawr a wedi dechrau holli tyfu fel mieri'n tyfu de. Ar fy medd. Ar fy medd? Ie, ar fy medd. So, drysien, miaren efo dau ben ar fy medd de. A wedyn mi gyd i o brodi. Wedyn cymryd mae'n galw i hathro, felly i chynghorydd personol ati. Yn dweud, wysi ti'n mynd bob dydd a olymu, sef llynhau fy medd. Chwynnu, ie. Chwynnu medd, ie. So ti'n mynd i o'r disgwyl o reit hir boi? Yn union. So mae'n marw, mae'n cael ei chladdu, mae'r athro mynd, a mae'n chwarae teg, mae'n chwynnu bedd hi, so dos oedd y miri yn tyfu ar ei bedd, ond mae'n deud ar ôl rhai blynyddoedd, mae o'n diffygio, ac mae tad Culhwch allan a mae'n gweld y fiaren yn tyfu ar fedd i ddiweddar wraig, felly mae'n awbrodi, mae'n holi i gynghorwyr. Dwi'n gweld lot yn digwydd ar chwedla, fel pwyll yn y gainc gynta. Chwod, dynion y llys yn bwysig ac yn gallu dylanwadu ar y brenin rwsyd hefyd. Just o safbwynt gwleidyddol, mae ddiddorol defnydd y gair athro yn fyna. Fatha cynghorydd arbennig, special advisor, neu spin doctor. Mae gen ddi hi yw chynghorydd arbennig. Oes. Fel sgyn Mark Drakeford. Os ti'n darllen y cyfreithiau Cymreig cynhenid, cyfraith hwol fa, mae'n nylu ar yr holl swyddogion llys. Dyn ni'n trefyn o blaen. A mae gan y frenhines i swyddogion hi hefyd, ti'n bod? Felly, ddifyr iawn. Diddorol. A wedyn, felly, mae Cilydd, tad Culhwch yn holi i gynghorwyr o, pwy ddylai fo brodi, maen nhw'n agrymu rhyw ddynas arall,
sy'n berffaith iddo fo, ond mae hi'n briod o ryw frenin arall. Right. So mae Culhwch yn mynd draw i'r wlad arall, mae'n goresgyn y wlad. Mae'n lladd ei chymryd. Mae'n gymdeithas gyntefig yma. Cyn i'r chivalry Ffrengig fel anwadir y traddodiad Arthuraidd, mae'n rhyw gymdeithas gyntefig. Ryfelgar, dreisgar. Game of Thrones a i ddewn. Yndi. Hollol. Yn union. Felly, a wedyn mae gan, felly mae Culhwch yn ailbrodi, a mae gan Gulhwch lysfam, bellach. Lysfam ddim wedi cael lot o ddewis. Na, wel, mae ysgolheigion sy'n trafod dylanwad chwedlau Gwerin ar y chwedl hon. Mae ysgolheigion sy'n astudio llen Gwerin yn enwi matha o chwedl, de. A mae galw'r thema yma'r llysfam eiddigeddus, y llysfam gas, achos mae'n gas i Gulhwch. Ond dim yn gallu beio hyn ac wyt, de. Ddim a deud y gwir. Ond, dwi'n meddwl, yn y chwedl, lle, dyn ni ddim fod i gyd ymdeimlo hyn, achos mae hi'n gas i Gulhwch. Ond dyn ni, fel dynion yr 11 ar 20... Mae wedi cael llaw galad. Ond mae ganddi hi blentyn yn barod, mae ganddi ferch. Iawn? Ac mae hi, yn amlwg, dyna ei sefyllfa hi, mae gŵr wedi lladd, mae'n briod efo'r dyn newydd yma, ac mae hi eisiau sarnio i gafal ar y dirnas, felly mae hi eisiau i'w llysfab Culhwch brodi i merchi, i sicrhau, ti'n fod, a mae Culhwch yn gwrthod, a mae hi'n gwylltio, reit? A wedyn, dyma'r digwyddiad sy'n gyrru y stori wedyn, lle. Mae'n deud, tyngaf dynged i ti. Felly mae'n ei felltithio mewn ffordd. Mae rhyw hyd, mae'n llafariau, mae rhyw hyd. Mae'n rhoi tynged arno fo. Ffawd. Tyngaf dynged i ti. Na lathod dy yslyth wrth wraig. Hynny yw, fydd dy ochod dy yslyth ddim yn cyffwr â gwraig, de? Ffordd eitha corfforol o ddisgrifio. Ystlys mewn dyfynodau. Ystlys wrth wraig. Hyd pan gethych Olwen, merch ysbyddaden Pencawr. So rhyw fath o felltith. Ti'n gwybod Pedair Cainc ar anrhod neu arianrod mam Lleu Gyffes, mae hi'n ei felltithio. Mae'n dweud, chi di ddim enw arfau a gwraig, felly mae Gwydion yn gorfod ffeindio ffordd o gwmpas hynny. Felly mae gan iaith y cymeriadau rym, pŵer, de, bron fel hyd, de, melltith. Mae'n gorau wneud hyn, de. Ac mae'n dweud wedyn bod Culhwch, mae'n llwio, hynny, mae lliw i wyneb yn newid, mae'n gwrdo hwrach. Ac mae'n dweud bod serch y forwyn wedi mynd ym mhob aelod iddo. Fel Maxen, pan mae'n breuddwydio ac yn y blaen yn Gwadeled, mae'n llawn o geriad. Mae'n llenwi pob rhan o'i gorff, y geriad. Mae'n gorau cael hyd i Olwen. A'i ffrodi. Swn i'n dweud na cariad, just desperate ydy ar y pwynt yna. A dwi'n cymryd bod, o ran y dynged, bod chdi'n gorfod cael merch y cawr yn her. Wel, yn y bon, mae'n eisiau o farw. Mae'n gosod y bar yn uchel. Mae'n eisiau o gael ei ladd, ydy. Os ti eisiau prodi, ti'n mynd i gael y ladd yn y bon. Oce, iawn. Neu hwrach wedyn fydd i merchu yn gorfod proti rhywun, a hwnnw fydd yn... Ia, hollol. Ac wedyn mae'r dynamics teuluol yn wych yn y sôn. Mae tad Culhwch yn swyddoli bod rhywbeth yn bod ar mab. Mae'n poeni. A mae'n deud beth sy'n digwydd. A mae'n deud, wel, mae'n hawl datrys y broblem yna, de. Mae Arthur yn gefndir i chdi. Brenin Arthur yn gefndir i chdi. Felly, dos ato fo. A mae'n deud, dos titha, dyma'r frawddeg, dos titha at Arthur i ddewin torri dy wallt. Trefnu dy wallt, gosod dy wallt. I gael herdw gan Arthur. I ddewid dy wallt, iawn? Ac erchyll hynny iddo yn gyfarws. Mae cyfarws yn ar pwysig. Mae cyfarws yn rhodd, yn anreg. A ti'n mynd at y brenin a ti'n gofyn am gyfarws gyda fo, lle. Ac hefyd i ddewin i dorri i wallt o. Rhyw arwydd o... Ydy torri wallt yn llythrenol neu'n drosiadol o fan hyn? Na, yn llythrenol, dwi'n meddwl, rhyw arwydd o ddangos hwrach bod Culhwch yn cael ei dderbyn gan gymdeithas wrwaidd aeddfed, bod o'n ddyn, bod hi'n torri wallt plentyn yn ddyn, ac ysdi Arthur ei hun yn neud, mae'n arwydd o, ti'n bod, rhywun pwysig yn gwneud rhywbeth i chdi i ddangos
ia, dwi'n gefnir i chdi, neu dorri dy wallt. Ond mae bosib ddyfais storiol ydi o'n unig, ond mae hefyd, mae'n bosib bod yn rhyw hein ddefod gymdeithasol o ran, dyn ni'n clywed mewn llenyddiaeth fyd-eang, mae'n y Beibl, golchi traed, torri gwallt, mae'n bethau fel yn golygu rhywbeth. Rhyw weithred gorfforol rhwng dau unigolyn sydd yn arwyddo'r berthynas ystyrlon rhwng y ddau unigolyn yna. So, mae'n cael herdw newydd gan Arthur, ac mae'n gofyn am gyfarws, felly na fo. A wrth gwrs, y ffafr, y rhodd, y anreg, y cyfarws. Ti'n gallu dychmygu? Na. Brenin Arthur yn gofyn. Number 2 on the side, sir? Reit. Dyma'r ffantastig o ddylwedd. Ond nid torri'r gwas sy'n bwysig, ond y cyfarws, yr anreg, mae'n cael gyda fo. Sef, of course, cael hyd i Olwen. Sorry, anghofio am y gwallt, John. Sorry, da ni'n symud ymlaen. Dwi'n dyfaru sy'n crybwyll yna, da. Reit. So, mae'n mynd, a mae'n ddisgrifiad manwl iawn o Culhwch ar gefn i geffyl i farch, da. Gwisgo'n wych efo arfau yn teithio. Ai wallt. Ddim siarad am ei wallt eto. A gefn i geffyl yn mynd i Lys Arthur gyda 2 filgi, a mae'n hyfryd, wedi bod y 2 filgi yn rhedeg o flaen y ceffyl yn chwarae fel 2 fôr wennol, de. So mae 2 fôr wennol, mae'r 2 filgi yn rhedeg o flaen y ceffyl. Mae'n ddisgrifiad gwych, de. Yndi. A wedyn, mae'n cyrraedd y Llys Arthur. Mae'n y porthor yna, ond ti'n cofio benod dwytha, bod yn sôn am lenyddiaeth Arthuraidd gynnar, a'r gerdd honno yn y llyfr du, pa ŵr yw'r porthor. Rhywbeth, Gafaelfawr neu beth. Glewlwyd Gafaelfawr, ie, hollol. Boi hynna'n bwysig wrth y drws yn yr achos yma. Ac yn y gerdd gynnar honno, mae Arthur y tu allan rwsyd, a mae'n gorau ymryson bron ar porthor. Ond dyma ni, yn y byd Arthuraidd Cymreig normal, Llys Arthur idio, mae Arthur tu fewn yn frenin yn ei o gondiant, de? Nid yn crwydro fel yn y gerdd yna, lle. Ac mae'r porthor yma, ac dwi eisiau darllen yr ymddiddan. Reit. Chwarae ran, wan sa. Nes di chwarae y porthor tro dwytha, Glewlwyd Gafaelfawr, felly gei di wneud eto, a na i chwarae rhan Culhwch. Dwi'n sylwi bod chdi'n mynd am yr arwyr, a fi di'r staff, de. Wel, ti sy'n cael y laughs i gyd. So, dwi'n dechrau, mae Culhwch yn holi, a mae'r iaith yn wych, mae'r iaith yn gryno iawn. A oes porthor. Oes, ac na fod y ben yn eiddo i ti am dy fod yn gofyn. Fi sy'n borthor i Arthur bob dydd Calan Ionawr am rhaglawiad drwy'r flwyddyn heblaw am hynny. So mae'n sarad dydy. Wedyn, mae Culhwch yn dweud, agor y porth. Naf! Paham na'r agor i dief. Mae yna glamp o ddarn o destun yn fan hyn, Jerry, so falle fyddai'n baglu. Ond dyma ni, cyllell a aeth y mwyd a llyn, sef diod. Y mial, sef corn yfed. Corn yfed, ie. Ac am sathwr. Mynd y dwad prysurdeb. Yn neuadd Arthur. Cyllell aeth... So mae cyllell aeth ymwyd i'r bwyd, a llyn, diod, mial, corn yfed, a mae yna amsathr, mae yna mynd y dwad yn neuadd Arthur. Felly mae yna pobl wedi dechrau bita, dechrau yfed, mae yna parti wedi dechrau, so dwi'n mynd agor y drws i chdi. Ti'n rhy hwyr. A ceithrio mab brenin priodol gwlad neu gerddor sy'n dwyn ei gerdd. Ni adweinir neb i mewn. Felly, oni bai bod chdi'n fab brenin gwlad neu'n gerddor efo cerdd. So neb yn cael mynd i fewn. Bwyd i'th gŵn ac yd i'th farch, a seigiau cig poeth a phupur, i tithau a gwyn yn llifo drosodd, a cherddi diddan ger dy fron. Reit, felly, be mae hwn yn dweud? Ti'n gwybod aros tu allan heno, a mi gei di fwyd, mi gei di adlonian, a seigiau, so gei di, a pupur, diddorol bod pupur yn... Fatha, cig efo pupur. Diddorol bod... Heno, bwyd da, mwydus. Steak o poafr. Ni adweinir neb i mewn. Wedyn, fe ddaw atat i'r gwesty fwyd dengwr a deigan. Digon o fwyd i hanner cant o bobl. Waw. Ni fydd yn waith i ti yno nag i Arthur yn ei lys. Gwraig i gysgu gyda thi a cherddi diddan ger dy ddilyn. Mae'n mynd yn barti tu allan i'r giat. Y fory,
Pan agorir y porth o dy blaen di, y bydd y porth yn agor gyntaf, a chyd eistedd o wneud di yn y lle a ddywisi yn neuadd Arthur. Felly, yn yw, mae o'n... Mae Glewlwyd Gafaelfawr yn bod yn weddol hael o fan hyn. Mae'n gwrthod gadael Culhwch i fewn, ond... Mi gei di... Noson da. Mi gei di noson a hannar... Yn y gwesti tu allan. Yn y gwesti tu allan. A wedyn gei di fynd i fewn a... A gei di barch go iawn. So beth ti'n meddwl bod Culhwch yn neud wedyn? Wel, dwi'n dychmygu bod Culhwch yn dipyn bach o lembo ac bod o eisiau mynd i fewn. Bod o'n gwybod beth sy'n dda efo fo. Ddim lembo. Mae'n arwr ifanc. Mae ar frys, da. Mae ar frys. So mae'n deud... Mae'n troi gefn ar hyn i gyd. Mae'n deud, naw yna fi ddim o hynny. Ddim o hynny. Dim oes beth sy'n cyd i gyfi. Ddim o hynny, reit? Beth nain wedi galw'n having. Having. Mae Culhwch yn having. Yndi, mae o. Ond mae'n deud, os wyt ti'n agor y porth, da yw. Da yw. Os ti'n agor y porth. Glewlwyd, da yw. Ond nid agor i di ef. Mae'n bwgwth wedyn. Fe ddygaf i warth ar darglwydd. Ac enw drwg eich ditha. A mae'n deud anglod, gwrthwynebu glod, oedd beirdd yn canu mawl ac yn creu clod i frenin. A mae Culhwch yn bwgwth dwy'n anglod. Tynnu enw da Arthur i ffwrdd. Sy'n beth mawr. Mae'n cymdeithas y roddau werth ar enw da. A statws. Yn union. A mae'n bwgwth sgrechian dros y lle i deir gwaith. Mae David hynny yn cael ei glwad o pen gwaith yng Nghernyw, pen Cernyw, hyd at rhywle yn yr Hen Ogledd, Esger Orfel yn Iwerddon. Mae'n mynd i weiddi dros y lle i gyd. Ac mi fydd gwragedd beichiog yn y llys yn colli i ffrwyth i beichogi lle. Ac mi fydd pob math o bethau ofnadwy yn digwydd os di Glewlwyd ddim yn agor y porth. So mae hynna'n bach yn ddoniol. Mae Glewlwyd yn dweud, pa weiddi bynnag wneud di am gyfreithio llys Arthur, dwi'n mynd agor y drws. Dim os beth ti'n dweud, dwi'n mynd agor y drws. Ond mae'n ddoniol, ti'n gweld y cymeriadau yma. Mae Glewlwyd yn hunan bwysig. Mae wedi trio lleddfu'r dyn ifanc yma. Na fo, ond cei di hyn y llall. Ond mae'n dal yn cynnal gwynab, ffasad o, wel, dim ots beth ti'n bwgwth wneud, ti'n aros yma, ond mae'n mynd i fewn i siarad Arthur. Ti'n gallu gweld bod Glewlwyd yn dechrau poeni ychydig bach a fynd. Mae'n siarad Arthur. A mae'n mynd, ac mae Arthur yn holi chwedla'r porth, hynny yw newyddion, chwedla newyddion porth gennyt. A mae'n ateb, ac mae o'n deud, mae parth, mae dwy rhan o fy mywyd wedi mynd hybio. So mae'n dyn canol oed, Glewlwyd. A mae'n deud, dwi wedi bod yma ac acw efo chdi, dwi'n gwybod pan rhyfedd, a dwi roed di gweld ffasiwn ddyn a dyn ifanc yma. Wel, mae o'n bembl, dydi. Mae ddrwg i ni ddeud. Mae'n cyd yn deimlad i'n gyfan gwbl efo'r porthor. Efo Glewlwyd. Mae Glewlwyd yn delio efo rhyw ŵr ifanc hunan bwysig. Ond mae'n amlwg, bod Glewlwyd yn ceisio cynnal y ffasad yma, mae'n poeni, da. Mae Arthur yn gweld hynna, felly mae Arthur yn wych bod Arthur yn dweud, mae'n dweud, o'r bu ar dy gam y dyfios di mewn. So, os ar gerdded, ar dy gam, camu, ar gerdded dysdi fewn, dos ar dy redeg allan. So, nes ti gerdded i fewn, os ti'n redeg allan ato fo, ac yn y drws iddo fo. So mae Arthur yn meddwl, well ni adlo fo fewn. A mae'r iaith yn ddoniol o ffordd mae'n mynegu hynny. Mae'n hiwmor yma, dwi'n meddwl. Ac wedyn, mae Cai, dyn ni'n gweld cymeriadau, dyn ni'n trafod rhoi cymeriadau efo'r holl gyfriadau yn y trioedd a'r farddoniaeth Arthuraidd ac yn y blaen. Y cymeriadau sy'n cael eu cysylltu ag Arthur, Cai a Bedwyr, sy'n dod yn farchogion nes ymlaen efo'r dylanwad cyfandir o'r lle. A mae Cai yn sefyll, a mae o'n deud, mynd llaw fy nghyfaill rhyw ffordd o dyngu lliw da. A'n deud, dylwn ni ddim dorri cyfreithio llys Arthur, felly dylwn ni parchu rheola a gadael y boi ddisgwyl tu allan. A mae Arthur yn deud, mae'n deud, na wir, Cai Wyn, mae'n gael o'n Cai Wyn, na wir, yn deud, ydym wirda hyd tra'n dy gercher. Dyn ni'n ddynion o bwys, dynion o ansawdd, tra bod, cynbelled bod pobl yn dod at ni. So mae'n deud, mae pobl yn dod at ni am ffafr, da.
achos dyn ni'n ddynion pwysig, felly i barhau fod yn bwysig, dyn ni'n gorfod bod yn hael. Mae gennym ni ddyletsrwydd i wneud hynna, yn union. Felly, mae am adael i fewn, ac mae Culhwch yn dod i fewn. Mae Arthur yn trin i wallt. Reit? Yn gwybod... Number 2 on the back in sight. Ti'n gyffroi wan, dweud. Ac mae'n... Tapered nexa? Mae'n defnyddio crib aur. O, reit, wrth gwrs. A gwellau... Gwellau, wrth gwrs. Gwellau a dolau. Ti'n dall? Doleni, dola. Hynny yw, fatha... Dotha siswrn efo cylchoedd i fatha rhywbeth eitha modern, de. Nid gwella hen ffasiwn, ond fatha... Gwella efo dolena bach, cylchoedd. Fatha siswrn, lle. A crib aur, i drin i wallt o. Iawn. Does am gymaint o hynny. A wedyn mae'n sylwi, mae gefnder o hefyd, lle de. Mae'n nhw'n perthyn, lle. Mae'n torri wallt o. A wedyn, mae Culhwch yn dweud, dwi eisiau cyfarws, dwi eisiau'r anrheg yma, de. Iawn? A mae Arthur yn dweud, be bynnag, iawn? A dwi eisiau roi'r dyfyniad yma chdi, i ti ddallan, achos os dwi'n gallu... Os dwi'n gennau, mae'n arwle? Dyma ni. Mae hwn yn rhoi... Felly, mae Arthur yn ateb fel hyn. Mae Arthur yn ateb. Ti a geffi y cyfarws a notod y ben ath dafod. So mi gei di'r anrheg ti eisiau yma, mae dy ben a dy dafod yn llyfaru, unrhyw beth ti eisiau, de, Hyd y sych gwynt, hyd y gwlych glaw, hyd y treigl hael, hyd yr amgyffred môr, hyd y diw deiar. So stopio fe bach. So mae'n wych dydi. Mae'r iaith yn farfonol dydi. Be bynnag am dragwyddoldeb, de. Be bynnag ti eisiau, de. Lle bynnag mae'r gwynt yn mynd. Lle bynnag mae glaw yn cyrraedd. Lle bynnag mae môr ar ddeiar. Unrhyw beth ti eisiau. Ond... Eithir. Heblaw am. Fy llong. Be dda ni long o? Prydwen. Mae iocht o. Mae iacht o bwysig. Fy llong am llen. A chaledfwlch fy nghleddyf. A rhongymniad fy ngwyaw. Gweuwffon, lle. Sut dwi'n ynganu yna? Rhongymniad. Rhongymniad fy ngwyaw. A gwyneb gwthrychyr fy ysgwyd. Tarian, lle. Arfau. Wyneb gwrthycher fy ysgwyd. A charnwenan fy nghyllell. A gwenhwyfar fy ngwraig. Felly, gei di unrhyw beth... Hyn. Y blaw peth yma. Sef y arfau yn y bon. A fy llong a fy ngwraig. Dyna'r pethau sy'n bwysig. Y llong sy'n gynta, Noder. A raig sy'n ola. Pwysig yn ola. O bosib. A fy llong am llen, beth i llen yn yr ystod? Dwi'n meddwl efo mantell hudol neu rhywbeth fel sydd. Ac, ond, dwi'n meddwl, mae'n ddau beth ydy. Mae'n hiwmor yma, mi gei di unrhyw beth ti eisiau. Unrhyw beth yn y byd i gyd. Lle bynnag mae'r gwynt yn cyrraedd, lle bynnag mae glaw yn cyrraedd. Unrhyw le ar dir y môr ti eisiau. Ond hyn. So mae'n rhyw hiwmor yna, da. Ond hefyd, fel gwelwn ni lawr iawn o hynny'n digwydd yn y stori yma, mae'n gyfle i restru llawer iawn o wybodaeth am y traddodiad Arthuraidd. Ni'n cael enwi gyleddyf, caledfwlch, nid Excalibur, mae Rwtch yn dod nes ymlaen o tu allan i Gymru. Caledfwlch yw cleddyf, enw cleddyf Arthur, de. A'i gyllell, a'i weuwffon, a'i long, a gwenwyfar a pob dim. A nes ti ddeud yn y benod flaenorol, dwi'n meddwl, na un o'r pethau sy'n ddiddorol am Arthur a'r chwedloniaeth Arthur ydy'r manylder y disgrifiadau, de. Ti'n mynd i fewn i... Yr holl enwau, mae'n y fyd cyfa, efo cymeriadau. Wedi'w ddychmygu'n gyflawn mewn ffordd. Mae'n stori fawr, de. Mae'n fanwl, mae'n lliwgar iawn. A wedyn, mae Culhwch yn wedi clywed hynna, a mae'n aswyno i gyfarws, mae'n gofyn am i anrheg, gan Arthur. Ac yn ogystal â gofyn am i gyfarws, am i anrheg, am i rhodd gan Arthur, mae'r rhodd gan Arthur, mae'n gwneud hynny trwy alw ar bawb yn y llys. Felly mae fel pe bai o'n sbio gwmpas y llys, mae Glewlwyd Gafaelfawr y porthor wedi dweud bod yna amsathr, mae barti mawr yn mynd y dŵad yn llys Arthur, yn lawr o bobl. Felly mae Culhwch yn sbio gwmpas neuadd y brenin. A mae'n
nabod y wynebau, mae'n gwybod pwy ydyn nhw, achos mae'n gyd yn arwyr enwog, a mae'n ei henwi nhw i gyd wrth alw, fel tystian rwsyd, i dystio roi pwysau ychwanegol Arthur i delifro be mae eisiau, sef Olwen, de. Eto, o ran, mae'n stori ffantasiol iawn, wrth gwrs, de. Ond dwi'n meddwl, mae'n rhyw wirionedd cymdeithasol, pan dyn ni'n gwneud rhywbeth y pwysig ar lafar, dyn ni'n galw, priodas draddodiadol mewn capel Cymraeg, pan sy'n tyngu o gerbron tystion. Ti'n dweud, rhywbeth rwyf yn galw ar y bobl sydd yma yn bresennol, i dystio fy modi yn dy gymryd yn wraig i fi neu'n wr i fi. Felly beth ydi o da? So mae'n rhyw reality cymdeithasol. A hefyd, wrth gwrs, yn y cyfnod yma, mae gen ti'r syniad o Arthur a'i deulu, Arthur a'r bobl sy'n agos. Y llys, da. Y llys, a mae ddyletsrwydd yn ddyletsrwydd iddyn nhw hefyd, felly mae'n ehangu'r... A maen nhw gyd yn profi yr un fyddiannau o ran enw da, clod. Felly, ac i gyd yn gorfod cynnal enw da'r teulu. Hollol. So mae'n galw nhw gyd. A wedyn mae'r chwedl, yn rhestru'r holl enwau, a weithiau mae'n disgrifio rhinweddau arbennig y cymeriadau. A mae'n enwi llwyth o gymeriadau Arthuraidd. Dros 200 a hanner ohonyn nhw. Wannol. Ia, mae'n restr hir. Mae'n ddwy restr faith yn y chwedl yma. Dyma'r gynt o'n nhw. Dros 200 a hanner o arwyr yma, da. A mae'r enwau diddorol, da. Mae rhai o'r arwyr Arthuraidd arferol, o pethau dyn ni'n disgwyl, Cai Gwyn, Bedwyr, Gwyn fab Nydd yma, da. A wedyn mae gymeriadau, o'n i'n dweud yn y benod dwytha, o ran twf y traddodiad Arthuraidd, bod Arthur fel rhyw fath o blaned fawr. A mae disgyrchiant y blaned mor bwerus fod yn tynnu planedau eraill i fewn i'w orbit, da. So ni'n gweld cymeriadau eraill. Mae'n cynnychwr fab nes o'r Gwyddaleg, Conchyfwr Mac Nesa, o chwedla Olaidd, Culhwch Olwen Iwerddon, mae hwnna. Perys Brenin Ffrainc, da. Gwych. Ia. Mae'n dweud, ac am hynny y gelwyr Caer Perys. Mae'n gorau stwffio mewn rhyw chwedl bach onomastig yn y Glewlwyd pan mae Perys yn cael ei alw Perys. Da. So, Perys Brenin Ffrainc yna, Osla Gyfaelfawr, da. Rhyw brenin Saesneg. Gildas fab Cawr, awdur y testyn Lladin hwnnw o'r 6eg ganrif. Samson Finsych, Taliesin Ben Beirdd. Manawydan fab Llyr o'r cymeriadau wedi tynnu fewn o'r orbit. Rwan bod fy meibio ni yn ddigon hen, bod fi'n mynd gorau mynd i'r pictures i weld y ffilmiau superheroes yma ddim mwy. Ond ti'n ddim yn gallu cofio henwa nhw, lle mae pob un o'r superheroes i gyd yn gyfarfod yn yr un ffilm. Ond mae'n hanner ohonyn nhw, de. Achos mae Arthur di tenw i gyd ato fo. A wedyn mae'r awdur yma yn cael hwyl hefyd. Mae'n lot o chwarae. Mae'n sawl triawd yma hefyd. Dyn nhw'n gwybod y Cymru'n hoffi o'n o drioedd. Felly, hein was, a hein wyneb, a hein gyda maith trio ar nhw, de. Ac drem fab, drem hydydd, a allai weld o gellu wig yng Nghernyw, hyd ben blathawon ym Mhrydain yn y gogledd, Clust fab, Clust feiniad, Morfydd, mae'n y ferched yma hefyd, a pob math o gymeriadau. A wedyn, mae'n lot o draddodiadau am gad gamlan, brwydr fawr ola Arthur. Mae'n bron yn hyddi Pennod gyfa, yn dweud hyn, gwir. Ond mae'n gymaint o stwff yna. Mae hwnna wedyn yn dod yn i'r 18fed ganrif. Wel, ac yn hollol. T. Wyn Jones. T. Wyn Jones, imedau'r Arthur. Na ti. Rhywbeth dwi'n gwybod rhywbeth amdano. Dwi'n dechrau meddwl, dwi'n dechrau sgwennu benod nesaf. Ond mae'n gymeriadau yma yn yr rhestr hir o arwyr y llys, cymeriadau llys Arthur, sydd yn gysylltiedig â Chamlan, reit? Morfran ail degid o stori Gwion bach, Morfran, mae mab hyll o rach Cerridwen, mae'n debyg. A mae'n dweud, oedd o mor hyll nes bod neb wedi gosod arf yn efo yng Nghamlan, yn rhywyd y Camlan. Oedd pawb yn meddwl i fod yn gythral. A oedd yn helpu. So pawb i ofyn o, oedd mor hyll. Oedd neb di drywanu o, neb di trio mosod o. Blew oedd arno fel blew hydd, oedd yn hyll y llawn blew fel anifel chi. A wedyn ochr arall wedyn, sandda pryd angal, yn dweud,
ni roddodd neb i weuwffon yn ddo yng Nghad Gamlan. Rhag I deced oedd mor hardd. Oedd pawb yn meddwl I fod o'n angal yn helpu ar faes y gad. Fantastic. A wedyn cynwyl sant hefyd, y trydydd gŵr nath ddianc o frwydr Camlan ac yn y blaen. Ond mae rhywbeth ddiddorol am hyn, achos Camlan yw brwydr fawr ola Arthur. Mae Arthur yn cael ei ladd neu I glwyddo nes fod o'n gwneud mynd I afallon. Mynd I gysgu ni ogof neu yn y sefallon. Ond mae Camlan yn golygu diwedd byd Arthur, diwedd oes aur Arthur. Ond dyma ni, yng nghanol afiaith bywyd, yng nghanol y stori Arthuraidd fawr, Arthur yn fyw ac yn iach yn ei lys, ar ganol y stori, momentum yn mynd, ac eto mae'r rhestr yn cyfeirio at ddiwedd y stori Arthur. Mae'n rhywbeth diddorol yn digwydd yn athronyddol, dwi'n meddwl. Hwrach na ni drafod yna os ydyn ni'n cael cyfle I neillio Pennod gyfa I drafod Camlan. Ond mae'n diddorol, de. Pan ddaru Richard Martin gytuno I recordio hyn, de. Dwi'n meddwl bod o'n meddwl bod ni'n neud rhyw 20 raglen. Yn lle 200 a hanner. 200 a hanner. Ie, Richard. Ond be bynnag. Ond dyn ni gweld, mae'n lawer o len Arthuraidd yn cael I chrynhoi yma, lle. A wedyn mae'n mynd ymlaen, na ddim sôn am pob un o'r 200 a hanner. Na, paid. Mae'n golygu cyfres gyda. Ond dwi eisiau ti darllen, mae yna hwyl yma hefyd, lle, a mae yna lot o humor grotesque. Felly, ni roi cwpl o rai chdi I ti darllen rhai o'r cymeriadau mae Culhwch yn ei henwi, reit? So, da ni dal ar y 200 a hanner rwan. Ie, da ni'n di symud o bell. Ond mae'n lot yn digwydd yma, does? Reit, so yr un cyntaf fan hyn, ia? Ie. Hir erwm a hir atrwm. Y dydd y deiant I west. I aros dros nos. A chybent 3 chantref yn ei rhaid. So gorau cipio 3 chantre cyfa, lly. Gwest, hyd brynhawn a diota hyd nos. Felly aros a bita, hyd brynhawn a diota hyd nos. A fe'n trwy nos. Swnio'n debyg I bobl dwi'n abod, Jerry. Pan aent I gysgu, bwytaent ben y pryfed rhag newyn. Oherwydd newyn. Bwytaent ben y pryfed rhag newyn fel pan a byddant wedi bwyta bwyd erioed. Pan aent I west, ni a dawent hwy, na thew na thenau, na thwym na coer, na syr na chroew, nac ir na hall. So mae'r ddau yma'n bita gyda fe'n pop peth, a maen nhw'n llwglyd o hyd. Maen nhw fel 2 locws. Yndyn. A wedyn, yr un nesaf dwi'n rhoi i chdi, dde. A gwerfyl fab... Gweddil fab gwastad. Sef gwefus di gwefil, de. Gwefus, de. Gwefil, wrth gwrs. Gwefla. A gwefil fab gwastad. Y dydd y byddai drist gollyngair naill wefil... Gwefus, lle. Iddo I lawr hyd ei fogail. A'r llall y byddai ei bengylch. Fatha gwisg pen. Ar ei ben I hun. So, oedd I wefla fo'n un yn mynd lawr at ei fogal, a'r llall yn mynd dros Pan mae'n drist. Pan mae'n drist. A mae hwnna'n ffantastig. Mae fo'n cymryd rhyw cartŵn, dydy. Yndi. A un arall, ti fyna, de. Yr un ola. Uchdryd farf draws. A daflai'r farf goch sefydlog a oedd arno dros y 10 trawst a 20 oedd y neuad Arthur. So oedd I fafro mor ir. Oedd yn gallu llichio fo dros faint oedd o 10 trawst a hanner cant o drawstia. So mae hwn yn goblin o farf. Yn hollol. Hipster oes. Arwrol. Hipster arwrol yn llys Arthur. Hollol. Hipster a hipsters. So mae'n lwyth. Dyn ni mond I crafu'r wyneb. Mae'n 200 a hanner enwau. Rhai yn ddifur ac yn rhyw grynol deipa o chwedl Arthuraidd eraill. Mae'n lot o humor, lot o hwyl I gael. Ac wedyn mae'n enwi'r... Dwi'n licio gwefil fab. Mae'n wych chdi. A Gwenhwyfar gwraig Arthur a'i chwaer Gwenhwyfach. Gwenhwyfach. A merched eraill y llys. Mae'n enwi'r merched I gyd hefyd mynd ymlaen. Elliw a Tyleri a Esyll. A'r holl ferched chwedlonol pwysig hefyd. Ac ar ôl rhestru dros y 200 a hanner mae'n deud ac arno nhw gyd nath Culhwch a swino I gyfarwys, gofyn I gyfarwys da. Ac felly ar diwedd, a mae Culhwch allan o wynt, dydi? Mae wedi bod yn siarad, mae wedi enwi 200 a hanner o bobl a wedi crynhoi rhinweddau, nodweddion nhw ac yn y blaen. Ac mae'n troi'r Arthur I gael ateb. Yn deud bod eisiau I Arthur helpu
I gael hyd i Olwen. A be mae Arthur'n dweud? Ia, wrth gwrs, da. Iawn, a ni syth bin ar ôl hynny gyd. Nac i, mae'n dweud, ha unben, hynny yw o arglwydd. Dwi roed i clwr amdani. Olwen. Reit, felly. Dwi roed i clwr amdani hi na'r rhieni, felly ar ôl i Culhwch dweud hynny gyd. A so mae'n rhyw hiwmor absurd yma. Mae Culhwch yn restru'r holl bobl yma i roi pwysau ar Arthur i gael hyd i Olwen iddo fo. Mae'n dweud, pwy? Sorry, can't help you, mate. Sorry, dwi'n gwybod to. Lle mae hi? Dwi'n gwybod dim byd amdani. Ond mae'n dweud, oce, iawn, ddad o ddŵr, da, na i anfon negeswyr allan i chwilio amdani, de. Ac dwi'n meddwl, mae'r chwedl yma mor fawr, mae'n gymaint o bethau'n digwydd, a na ni derfynu, dwi'n meddwl, cael ail benod i wrth yn Culhwch. Ond, jyst i grynhoi, lle ydyn ni wan. Iawn. Dyn ni'n gweld bod hwyrach bod Culhwch ac Olwen yn destun llenyddol diddorol sy'n gwneud dau beth. Mae'n adloni fel stori, mae'n gyffroes, mae'n ddifyr, mae'n arwrol, mae'n ddoniol, mae'n adloni fel unrhyw chwedl dda. Ond hefyd, dwi'n meddwl bod yr awdur sydd wedi tynnu llawer o ddeunydd traddodiadol ynghyd a wedi creu bethau un hefyd, lle. Mae o hefyd yn gwneud rhywbeth arloesol, sef mae'n gwneud ar ffurf storiol yn y chwedl yma, be mae'r trioedd yn gwneud ar ffurf trioedd, sef crynhoi cymaint o wybodaeth am y traddodiad Arthuraidd a phosib ynde. Mae'n rhestru'r holl enwau. Dyn ni wedi cael rhestr o bethau Arthur yn barod o ran enwi gleddyf a'i darian a'i gyllell ac yn y blaen. Felly mae'r chwedl hefyd yn rhyw drysorfa o wybodaeth am y traddodiad Arthuraidd. A to beth arall, nathon ni gychwyn yr rhaglen ddiwetha, dwi'n meddwl, y benod ddiwetha pan ti'n sôn, dyma oedd rhodd llenyddiaeth Gymraeg i'r byd. A ti'n meddwl, nes i siarad am nes i grybwyll Game of Thrones yn gynharach, ond ti'n meddwl am yr holl stwff Tolkien ag ati, yr holl bethau yna, enwi cleddyfa, yr holl bethau yma sydd yn rhan o, mae yna gymaint o bobl ni arddega'n arbennig, ond ddim jyst bobl ni arddega'n darllen gymaint o nofela sydd yn dwyn yn union gyrchol o'r traddodiad. So, yn herma'r y dylanwad byd eang yma, y math yma o chwedla Yn union, ac yn y chwedl hon, Culhwch ac Olwen, dyn ni'n gweld y traddodiad Arthuraidd Cymreig yn ei ffurf gysefin, gynhenid, a mae hynny'n wych. A mae hynny'n ddorol. Felly, tro nesaf, gawn ni ddod nôl a mi gallwn ni glwed oedd yr Olwen ma'n bod. Da ni'n gwybod, ti wedi dweud bod yna ddiwedd hapus i'r stori. Dwi'n siŵr bod yna droion Arthur ddim wedi clywed amdani. Ar hyn o bryd i Arthur ddim wedi clywed amdani. Felly dwi'n meddwl bod hwnna'n pwynt da i stopio. Diolch o gael ti, Jerry. Oedd hwnna'n hynod o ddifyr fel arfer. Diolch i Richard, sy'n cynhyrchu ac yn chwerthin yn y gongol. Diolch i chi am wrando. Cofiwch y gallwch chi danysgrifio i Yr Hen Iaith drwy'ch hoff app podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube yn weledol, neu allwch chi wrando yma hefyd. Da ni ar gael yn gynta trwy am. Cofiwch rannu'r newyddion am fodolaeth podlediad efo unrhyw un all fod efo diddordeb, a cofiwch ymuno hefo ni y tro nesaf i glywed diwedd hanes Culhwch ac Olwen. Diolch yn fawr.